Dame ni debata na sumurung sian saluhu roha. Ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian Tuhata di minggu ta sadarion. Ima minggu perjolo dung Trinitatis hasi tulu sadaun di debata. Tangi horot tama berita naulina tersurat di Galatia bidutolu ayat 20 rodi 20 sia. Dohot topik manang tema gabe akka anak di debata marhite hapursiaon di Yesus Kristus. Ta tangi homa hujahahami songonom mahatana. Ayat 20 alai tagas soro hapursiaon tarhurung dohita di bagasa patik jala dihicu managam hapursiaon nanaing patadahono dope asa gabe songon si parorot do patiki mabok kita tu Kristus asa sian hapursiaon hita di pitori ala dung roh hapursiaoni dang be ginonggoman ni si paroroti hita ay saluhu doham anak ni debata marhiti-hiti hapursiaon di Kristus Yesus ay Kristus ino di parulosok kamu sudah kamu nang tardidi tu bagasa Kristus dang mardiay berdisi Yahudi manang gorik hatuban manang anak mata bawa manang perempuan ay sada dohamu saluh na di bagasan Kristus Yesus alayang go Kristus napunahamu pinopar ni Abraham dohamatong jalapanian mangihuton baga-bagai di sima sahatna horas madihita saluhuna. Jadi molo tengok ju sekilas rupani berita nauli na di hari Minggu na salpu takasdo diodolot disi kemuliaan Allah. Allah yang maha mulia. Debata namar mulia. Ala debata namar mulia, debata namar sangap las imara kurni ina dohot kurni agape nak kaning pasangap maribata bangso ni debata ikon pasangap pun debatana jalalos hobar tusima asa mersangap debata di pasah debatama tu bangso nai patik hukum aturan asa marhite aturan patiki gabe digajol may marpangalaho gabe marsangak maribata itu sasitongna Allah itu memberikan hukum kepada umatnya supaya dengan hukum itu umat itu berjalan hidup hobartu patiki alai di pudian nyari gabe adong ma na menyalah gunakan maknani patiki bahasa gabe didok menyalah gunakan ala memang songon nataro nak kaning bahasa di pasah debata patik tujol mai sah tuhita di pertikiat tahun asa hobar tusihi tamar pangalahu alaya dong ma sada pemahaman nagabe disalahkan atau diputar balikkan dia mai gabe adong masada paham nama dokon taulah homa patiki asa malua hamu ulahum mapatiki asa malua ho
lakukanlah hukum itu supaya kamu selamat. Imana salai. Adong do najolo padita namatua madok songonon. Hati-hatilah kita menjalani hidup ini. Manat mahamu madalani ngolumunaon supaya jangan pokok disampingkan dan samping dipokokkan ninna. Hati-hati mahamu madalani perdalanan di ngolumunaon manat buasa asa unang pokok disampingkan, samping jangan dipokokkan ninna. Masalah satu faktana, pokok disampingkan, samping dipokokkan. Debatado mangalia patik hidup pokok. Alai ternyata adong masada usaha mamu terbalikkan gabe patiki ma pokok. Na mangalia patiki dewata gabe sampingan. Riko do patiki macari kok do patiki. Salinari merhite patiki do hita diatur bagaimana kita bersikap kepada Allah. Patik perjulu satu paupaton. Bagaimana kita bersikap dengan sesama manusia, termasuk tunatoras songon nadijaha para gedana kaning patik palimahun satu pasapuluh macayar garo patiki aledang gabei pokok sarupa do boloboh dokon nakaning songon rahu dui songon hadang dui lau pamanat to kita di perjalanan ning ngulutom. Nah sederhana hubam maju contohna mulo taruk patiki songon namangam ma. Ari kok domangan. Baru tadi kok domangan. Riko ala ni riko na tuluhani mangan. Dakolet tuluhani mangan taburu pe. Adong dupe songon na supus do na mangani. Ngamangan ijabu mangan mun selapu. Ya jak dongan namu sebita tu sambangan. Rikok dei rikot. Alai selamat dohita zulmon alamangan. Jepang taruh keselamatan alamanga kita. Baru teh. Mulu Jepang taruh keselamatan ala dinamangan. Angku amat dokot baturus mehitamangan. Angku Jepang taruh keselamatan sinamangan. Dan tu manggugan untuk kita mangan asa selamat. Ale mangan mahita asa sehat. Asa fit. Dan gabe mangan mahamu asa selamat daun. Mangan mahita asa sehat. Buido hono patiki marlapatan asa dinggan perngulota dinggap persaurata dan asa selamat adong do de mama dok kemuse patiki digobar hode songot tu cermin kaca baru inang rikot do tahe kaca cermin dihamuna rikot tiam ada anggo sorong kaca yakin dau terlabat dok ke ibu-ibu on manang lau 17 Agustus tu panitia taban maju pertandingan marmekap tanpa cermin setabi olo ge besong mikki sudida marsiapalan apalagi inda songodi saha tu sod dangarong cermin dang ibereng rikot do cermin rikot alai sotung gabe tarok rupani anggo solan di cerminon dak selama tau dang dah anggo solan di cerminon dang dinggap penampilaku anggo itu hori hamiap amop pesongonido macari kok do cermini alamar hite cermini do boy dengan rapi penampilan kita ayat juga ri sorok cerminon tabayak kemajona yang mangam mahita ikaurata makata sayurta dan mungkin dohonon lai bereng juga koba arang cawe inna songon ya
Dan mungkin. Alai record penting sekali itu. Alai dang mandokon sian cerminido asa selama tahu. Dah. Tuhan taido na menjamin keselamatan ta. Ido sadidok diturpuk tonak kaning. Ayat 20 pati gabe songo si paroro do patiki. Patiki si parorot bagaimana kita berteman, bagaimana kita bertuhan. Didok mamusia di ujungna. Asa sian hapor siaw do hita di pitori. Hapor siaw di pitori. Di pitori dalam arti benar. Hapor siaw ni do mabek kita tikos dang patiki. Ido sa di paingot tita pasanga madebata. Ala niyaha, ala siya debatado haluaon, siya debatado keselamatan. Bahkan dada holani didok musedison anak ni debatado kamu. Angko ni kotakasma suad di rohata. Anak ni debatado kamu. Anak ni debatado hitaw. Jadi hiado na julo di syada masa. Adong mahalak namartahin na susuman turaja. Sadada ni rajai bawa. Alani adong naming khianati asa putus. Anak ni rajaon asa unang sian anak ni rajobe na terus meneruskan kerajaan ini tidak danak poso-poso. Diculik mana ni rajai. Adong menculik, diculik mana ni rajai. Ibu matu hutan. Ibu matu tobak. Ipiak ko masih. Dang ibu nu. Ipiak ko masih. Alok ma binatang buasi. Makarati, manarbuti. Maka dibawa ke hutan. Diletakkan di sana, ditinggalkan. Lulu masuk di jolma. Media orang maboto. Raja pengabing. Media nak generasi. Nak tarida. HP tikidibuan. Danahi tutobakan. Dang binatang buas ro. Lau manarbut. HP adong masada amado sadayina. Namar tobak. Namar suban-suban. Ibering mbak. Ya aduh buku sisom. Dung ibering buku sebaik parwal. Poso-poso. Hai si Roma penutusun nawaron. Mereka bawa si bayi ini. Ibu metu jabuna. Tu ladang-ladang. Isi memang di pagodang-godang. Ala anak nadapok do ibana di si. Nama dapok pepar ladang-ladang. Ibu tu hamu doa malap alangon di poso-posoi. Bahulan nagarong maturus lang. Hulan nagarong maturus. Sa tuduli-duli. Hulan nagarong maturus. Garong may mana marupa ni. Dia tidak tahu bahwa dia adalah anak raja. Ala sebuti mana anak ni raja. Gabe jabbar nagarong emak. Saunari marhite hata ni debata. Hitaon anak ni debata. Sutung adok kita nasusadar. Anak Allah. So tunggabi anak di debata hitan nagarongon. Disadarkan anak di debata dohamu. Perjabar dohamu. Paneat dohamu. Alani pasangap pamuma amamuna debata. Marhite panggul mitun ningulumuna. Ido na dipengot marhite trupuk tahun. Dilihat debatado patiki si parorok may mangarorot tita may mabuak kita may asa manada Kristusi alani tayo ma molo taulah pe patiki mangarorot tita doi tiap minggu selalu dipengot tita taulah patiki molo sotaja hape sikka ni patik
Semuanya itu mau mengarahkan manugu-nugu hita asalam takas manada Tuhani, asalam takas makilala na pinaluan ni Tuhani do hita. Molonung nga tahilalay naing mata pataridahon, naing mata hanguluhon anak ni debata do hita. Tadda ni anak ni debata tapasangap may mana marhite panggulmiton ni nguluta. Hudok nak kaning jaga mahita. Jangan pokok disampingkan, samping dipokokkan. Anak ni debataro hita, ima pokokna. Anak ni debataro hita. Ala anak ni debataro hita, unang gabi dong persoalan di hita. Unang gabi sudah kita anak di debata, alanya ke persoalan-persoalan nasing. Unang sudah kita anak di debata, alanya ke kesibukan nasing. Kesibukan kita gabi pokok, gabi ta tinggalkan yang sesungguhnya. Saat tu sonari gurang dopek ke persoalan-persoalan. Muncul lepetong sonari kofiti. Alay unang may mga baiti hita gabi lam marsaur do Tuhani. Lam tapajono ma. Lam tapaudu marohatta songon anak di debata. Marhite pabainata, marhite sikapta, marhite pakatayota, marhite parsaurata, marhite akaulot tabi dijabu. Di tonga-tonga ni masyarakat manang di diape. Salinari marhite hatan itu hatau di paingot kita. Anak ni debata dohamo. Tahalas sumay, tajak kumay, martangyang mahita.